Kolam renang, fasilitas-fasilitas olahraga. Iya, iya. Kong so nyanda ada misalnya kalau kolam renang, kira-kira ini atlet-atlet renang ini, dorang ini mo batobo di mana, Utu? Utu kan? Iya. Kira-kira mo pi batobo di kolam air panas? Air panas, aduh, nembole dong. Bayar 15.000 maso. Lia akang kemarin tu umpamanya renang. Untuk tu berapa hari lalu, dang, gubernur ada pigi, torang pe gubernur Sulawesi Utara. Dia katu memang betul, Utu bilang, oh, salut katu pa torang pe gubernur, iyo to, ada perhatikan ini torang pe cabang-cabang olahraga. Iyo. Tantu dia bilang, aduh, dia berenang di mana kasiang ini orang? Sayang to, Utu, sayang to. Nyanda ada fasilitas yang itu memang dorang tau dekat dang. Jadi katu memang torang so bersyukur torang pe gubernur datang lia langsung mo perbaiki kang, supaya katu tu fasilitas kolam renang yang ada di Kota Manado ini boleh mo tapake, mo berfungsi ulang, supaya tu atlet-atlet le nyanda bingo dorang mo pi batobo di mana katu. Mar memang katu untuk fasilitas kolam renang ini, untuk atlet-atlet renang itu memang kurang. Kurang sekali. Kurang sekali, kurang sekali. Yang ada juga di Kinilow, Tomohon. Cuma untuk dia lia. Pe dingin sekali itu. Kira-kira mo dapa batobo tu atlet? Pe dingin. Di Tondano panas. Di Tomohon dingin. Kalau di Manado dang bagaimana? Di Manado ya, depe aer so biru kehijau-hijauan sama deng orang kena jab deng tinju dang.